Yo no caminaba, yo flotaba sobre el dinero de mi viejo. En ese entonces, Bogotá era mi patio de recreos y las noches no tenían fin. Tenía los mejores carros, las mejores mesas en los clubes de la 85 y una fila de amigos que solo estaban ahí para ver qué más podía pagar. Mi padre me lo daba todo pensando que me hacía un bien. El alcohol ya no era suficiente, necesitaba algo que me mantuviera despierto para no perderme ni un segundo de mi propia autodestrucción. Gastaba en una noche lo que un hombre honesto gana en un año. Me sentía intocable, un rey de cristal rodeado de lujos y sustancias que me hacían creer que el mundo estaba a mis pies. No veía las ojeras, no veía cómo mi mirada se iba apagando, solo veía el siguiente trago y la siguiente línea, pagados con la billetera de un padre que trabajaba mientras yo me deshacía. Estaba en un after clandestino, ya ni el whisky más caro ni la mejor cocaína me hacían sentir nada. El cuerpo me pedía un trueno, algo que me sacudiera el alma. Un tipo que acababa de conocer, con ojos que parecían dos pozos vacíos, me pasó una pipa. Esto es bazuco, el verdadero viaje, me dijo. Al primer soplo, sentí una explosión de euforia que me hizo creer que era un dios, pero fue un engaño de 10 segundos. Cuando el humo salió de mis pulmones, dejó un vacío aterrador. Fue solo un soplo, una nube de humo espeso que me quemó la garganta y me explotó el cerebro en 1000 pedazos. En 10 segundos, el bazuco barrió con todo, mis valores, mis miedos y mi pasado. Sentí una euforia tan violenta que me creí invencible, pero cuando el efecto bajó, lo que quedó fue una angustia negra, un hueco en el pecho que solo se llenaba con más. Ese tipo me miró, vio que yo ya era suyo y me soltó la invitación, vámonos para la L, allá la vuelta es de verdad. En sano juicio jamás lo habría hecho, pero con el bazuco en la sangre, yo ya no era dueño de mis pasos. Había escuchado historias que te erizan la piel, gente que entraba y nunca salía, casas donde descuartizaban personas, el imperio del terror en pleno centro de Bogotá. Pero esa noche, montado en el carro que mi papá me había comprado, nada de eso importó. El miedo, ese instinto básico que nos mantiene vivos, se había evaporado. Solo pensaba en la siguiente pipa. Atravesamos la ciudad, dejando atrás las luces bonitas del norte, hasta que las calles se volvieron oscuras, llenas de basura y de sombras que nos vigilaban desde los rincones. Al llegar a la entrada de la L, el olor me golpeó como un puño, una mezcla de bazuco, cañería y muerte. Vi a los Saiyajines, armados en las esquinas, controlando quién entraba y quién salía. Cualquier persona con 2 dedos de frente habría dado la vuelta, pero yo solo veía los puntos de venta. Bajé del carro, sintiendo las miradas de los que ya estaban consumidos por el asfalto, y por primera vez, no me sentí un extraño. El bazuco me había dado el pasaporte para el lugar donde la vida no vale un peso. Esa noche, la L me abrió los brazos y yo me entregué sin resistencia. Crucé el cordón de seguridad de los Saiyajines y, para mi sorpresa, no sentí miedo. Al contrario, sentí que por fin había llegado a un lugar donde no tenía que fingir. El olor a bazuco flotaba en el aire como un perfume denso y familiar. Aunque veía rostros vacíos, ojos hundidos que me seguían con la mirada y gente que parecía sacada de una pesadilla, me sentí extrañamente cuidado. En la L hay un orden brutal, si sigues las reglas, nadie te toca. Era un estado de anarquía controlada donde mi única preocupación era el siguiente, Vito, y allí, eso era lo único que importaba. El bazuco es barato, cuesta una miseria comparado con lo que yo pagaba por una botella de etiqueta negra en el norte. Pero esa noche, mi mentalidad de niño rico no cambió. Empecé a comprar bichas como si estuviera invitando rondas en el bar más prestigioso de la 85. Gasté cientos de miles de pesos en cuestión de horas, repartiendo droga y dinero entre desconocidos, sintiéndome el rey de ese fango. Me gasté lo que una familia gana en meses solo para mantener ese trueno en mi cabeza. Lo más aterrador no fue la suciedad ni la violencia latente, fue la sensación de pertenencia. El efecto de la droga hizo que las paredes descascaradas y el piso lleno de mugre me parecieran el lugar más acogedor del mundo. Me sentía en casa, rodeado de gente que, como yo, solo buscaba el olvido.
Ya no extrañaba mi cama de sábanas finas ni el silencio de mi apartamento, prefería el ruido de la música a todo volumen mezclado con el grito de los vendedores. Esa noche, el bazuco terminó de sellar mi destino. Se acabó la plata y, con ella, se acabó el respeto. Los que antes me palmeaban la espalda y me llamaban el mono, de forma amigable, ahora me miraban con fastidio o, peor, ni me veían. El Bronx se volvió un lugar frío de repente. La angustia de la bajada me apretaba el pecho, ese vacío que solo el bazuco sabe dejar. Sin pensarlo, me subí al carro, manejé hacia el norte como un autómata, esquivando el tráfico de Bogotá, pero mi mente seguía allá abajo, en la L. Entré intentando no hacer ruido, pero mi mamá ya estaba ahí, con los ojos hinchados de no dormir. Apenas me vio, se le desfiguró la cara. Yo no me daba cuenta, pero el olor del bazuco, esa mezcla de químico quemado, sudor viejo y calle. Ella se acercó a abrazarme, llorando, preguntándome dónde estaba, pero yo solo sentía asco de mí mismo y, al mismo tiempo, una impaciencia violenta. Le inventé una historia rápida. Le dije que me habían atracado, que me habían retenido. Y ella, en su amor desesperado y ciego, hizo lo de siempre, me dio plata. Para que te recuperes, hijo, me dijo. Me quemaba el dinero en la mano, pero la angurria era más fuerte que cualquier remordimiento. Ni siquiera me bañé. Salí de nuevo, quemando llanta hacia el centro. Esa segunda entrada a la L fue distinta. Ya no había curiosidad, solo urgencia. Todo pasó como en cámara rápida. No me importó el carro, no me importó el peligro. Llegué directo al gancho, compré todo lo que pude y me encerré en la primera pieza que encontré. Esta vez no hubo fiesta, solo yo y esa pipa, entregándome por completo a la oscuridad que ya me había reclamado. El dinero de mi madre duró un suspiro. En la L, el tiempo no existe, solo existe el lapso entre un bito y el siguiente. Cuando abrí la billetera y vi que no quedaba ni un billete. El pánico me recorrió la columna. Miré hacia afuera y vi mi carro, parqueado como un fantasma de mi vida pasada. En ese momento, ya no era un vehículo, era una montaña de dosis. No lo dudé. Busqué a uno de los tipos pesados del lugar, ellos siempre tienen a alguien listo para estas vueltas. Apareció un tipo con una carpeta, un experto en papeles que hacía que lo ilegal pareciera un trámite de oficina. Firmé el traspaso con la mano temblando, entregando por una fracción de su valor lo que mi padre tanto se esforzó por darme. Vendí mi libertad de movimiento por un puñado de bichas, punto. Ver cómo se llevaban el carro fue como ver mi propio entierro, pero el bazuco ya me había anestesiado el alma. Entré de nuevo al hueco con el bolsillo lleno de billetes sucios. Esa noche no dormí. Me fumé cada llanta, cada parte del motor, el tapizado de cuero y el sonido de lujo. Me fumé los viajes con mis amigos, las citas, el respeto que me quedaba. Cada pipa era un pedazo de mi identidad que se convertía en humo gris. Cuando amaneció, los bolsillos volvieron a estar vacíos. Ya no era el niño rico de visita, ahora era parte del paisaje de la L. Sin carro, sin plata y con el olor a químico, me miré las manos y estaban negras de mugre. La transformación se había completado. El hambre empezó a apretar, pero ya no era hambre de comida, era esa necesidad que te obliga a hacer lo que sea. Me quedé sentado en un andén, viendo pasar a otros como yo, entendiendo que el mundo de arriba ya no me pertenecía. Había cruzado el punto de no retorno y la calle me estaba dando la bienvenida oficial. Caminé desde el centro hasta la 93. Fueron horas de arrastrar los pies, con los zapatos rotos y la ropa hecha un asco. El frío de Bogotá me golpeaba, pero lo que más me dolía era la mirada de la gente, me esquivaban como si fuera una peste, sin saber que hace una semana yo era uno de ellos. Ya no tenía carro, ya no tenía orgullo. Cada cuadra que subía era un recordatorio de lo que había tirado a la basura. Llegué a la entrada de mi edificio, ese que tenía mármol y olor a pino, pero el vigilante que me ha visto crecer se me paró enfrente. No me reconoció. Me vio como una amenaza, como a un desechable, más que venía a pedir limosna.
Estaba a punto de gritar cuando la camioneta de mi viejo salió del parqueadero. Él bajó el vidrio para hablar con el de seguridad y me vio. Al principio, su mirada fue de indiferencia, esa mirada de lástima que uno le lanza a un habitante de calle antes de ignorarlo. Pero entonces le hablé. Papá, le dije con una voz que ya no era la mía. Vi cómo su rostro se transformaba, primero la confusión, luego el horror y, finalmente, una tristeza tan profunda que me dio ganas de desaparecer. Sus manos apretaron el volante hasta que los nudillos se le pusieron blancos. No me gritó, el silencio fue mucho peor. Me obligó a entrar. Me sentía un extraño en mi propia sala, ensuciando los muebles con mi sola presencia. Me mandó a la ducha como quien manda a lavar un animal sucio. Me desnudé y vi mis costillas marcadas, mis brazos quemados por la pipa. Abrí el agua caliente, mientras el jabón intentaba quitarme el olor a bazuco y el mugre de la calle, yo solo pensaba en la próxima bicha. Mi viejo me trajo ropa limpia, pero por dentro yo seguía siendo el mismo despojo que se fumó el carro. Estaba limpio por fuera, pero mi alma ya estaba podrida. Mi viejo hablaba y hablaba, pero sus palabras me llegaban como si estuviera bajo el agua. Lo veía gesticular, veía las lágrimas correrle por las arrugas de la cara, pero yo no sentía nada. Ni lástima, ni culpa, ni amor. Solo sentía ese zumbido eléctrico detrás de las orejas, el reclamo de mi sangre pidiendo esos 10 segundos de gloria que solo el bazuco me daba. Él trataba de conectar conmigo, de buscar al hijo que había criado, pero ahí sentado solo había un envase vacío. Mi cuerpo estaba en esa sala lujosa, pero mi alma seguía agachada en un rincón de la L, esperando el próximo chispazo. Lo escuché hablar por teléfono en la otra habitación. Su voz temblaba mientras le pedía consejo a un amigo médico. Decían palabras como desintoxicación, clínica de reposo, ayuda profesional. Me dio risa. Ellos creían que yo estaba enfermo, pero yo sentía que por fin había despertado a la verdadera realidad. La única ayuda que yo aceptaba era la que venía en billetes. Mi padre no era un hombre sufriendo, para mí, en ese momento, era solo el guardián del dinero que me separaba de mi dosis. Sabía exactamente dónde guardaba el efectivo. No necesitaba rehabilitación, necesitaba volver al centro. Aproveché el momento en que entró al baño a lavarse la cara, derrotado, para moverme como un fantasma. La moral es un lujo que perdí en la primera pipa. Tomé lo que pude, sintiendo la adrenalina de la huida más que el peso de la traición. Salí de la casa sin mirar atrás, sin despedirme, dejando la puerta abierta como una herida. Corrí hacia la calle. Corrí casi todo el camino hacia el centro, con el dinero robado quemándome en el bolsillo y los pulmones ardiendo. No quería hospitales, ni charlas de rehabilitación, ni la mirada de lástima de mi familia. Juré, entre dientes y con rabia, que no volvería a pisar esa casa. Me sentía libre porque tenía con qué comprar mi dosis, pero esa libertad era una soga al cuello. El dinero, como siempre en la L, se evaporó entre humos y bichas antes de que el primer rayo de sol asomara por los cerros orientales. Sin dinero, me quedé solo, en la penumbra, con los bolsillos vacíos y el cuerpo empezando a temblar. He pasado inviernos en Canadá, he sentido el viento helado de las montañas, en los clubes de esquí, pero nada me preparó para el frío de Bogotá a las 4 de la mañana cuando no tienes a dónde ir. Ni un chocolate caliente. Sentí un frío que te entra por los poros, que te muerde los huesos y te paraliza los pensamientos. Sin el calor de la droga, mi cuerpo se convirtió en un pedazo de hielo. Me abracé a mí mismo en una esquina oscura del centro, sintiendo como la humedad del pavimento me robaba el último rastro de calor humano. Ahí, bajo ese cielo gris, entendí que mi apellido no servía para calentar el aire. Miraba a los otros habitantes de calle, a esos que antes miraba por encima del hombro, y sentí una envidia desesperada. Los veía acomodados sobre pedazos de cartón mugriento, envueltos en trapos viejos y cobijas que olían a perro mojado, pero estaban protegidos. Yo era un aparecido con ropa de marca rota que no servía para nada contra el viento de la Caracas. Deseaba un pedazo de cartón como si fuera una cama de 5 estrellas. Los días se volvieron una mancha borrosa de hambre y ansiedad.
Aprendí a rastrear los contenedores de basura del centro como quien busca un tesoro. Aprendí que una sobra de comida llena de tierra sabe a gloria si llevas 2 días sin nada en la panza. Pero mi estómago siempre fue secundario. Cada moneda que lograba pedir, cada cosa que lograba recuperar, no era para pan, era para comprar esos 10 segundos de gloria. En la calle, la confianza es una debilidad que se paga con sangre o con la vida. Me robaron mis zapatos mientras dormía, me golpearon por un rincón con menos viento. Ahí entendí que tenía que mutar. Dejé de hablar y empecé a gruñir, dejé de pedir permiso y empecé a arrebatar. Me convertí en un animal. Mis sentidos se agudizaron para detectar el peligro y la oportunidad. No había amigos, solo aliados temporales por conveniencia. Aprendí que si no muestras los dientes, te devoran. La civilización que mi padre me dio se cayó a pedazos junto con mi dignidad. Un día me toqué el torso y me asusté, nunca antes había sentido mis propios huesos de esa manera. Mis costillas parecían cuchillos queriendo romper la piel. Me miré en el reflejo de un vidrio sucio y no vi al joven de la 93, vi un espectro con la barba enredada, el cabello apelmazado por la mugre y los ojos hundidos en una oscuridad profunda. Una ducha, un corte de pelo, el olor a limpio, todo eso me parecía ahora una estupidez de otro planeta, un lujo para gente que aún tiene alma. Yo ya no quería ser humano, solo quería el Vito. Eran las 7 de la mañana. El frío de la Plaza de Bolívar estaba en su punto más agresivo y yo estaba ahí, camuflado entre las sombras de los edificios, vigilando a los que bajaban de los taxis con sus trajes impecables y su olor a café matutino. Vi a un tipo, se veía importante, de esos que caminan con prisa para no tener que mirarnos. Al bajarse y sacar su billetera para pagarle al taxista, el destino me guiñó el ojo, un fajo de billetes se le resbaló y cayó al suelo, justo en el borde del andén. Él ni cuenta se dio, cerró la puerta y empezó a caminar rápido. No lo pensé. No grité, señor, se le cayó algo. Ese rastro de decencia había muerto hacía meses. Me lancé al suelo como un perro sobre un hueso. Mis manos, negras de mugre, atraparon esos billetes antes de que el viento se los llevara. Sentí la mirada de un par de transeúntes, pero, una mirada de, no se acerquen, que los hizo retroceder. Eran míos. Los apreté contra mi pecho, sintiendo el papel crujir. Eran billetes de 50,000. En un segundo, pasé de no tener nada a tener la llave de mi paraíso por los próximos 2 días. Corrí. Corrí como si la policía me viniera pisando los talones. Atravesé la 10ª, esquivando carros y gente, con el corazón queriendo salirse de las costillas. No sentía el frío, no sentía cansancio. Cada paso me acercaba más a a mi lugar. Entré al Bronx como un rey que regresa con un tesoro, sabiendo que esa noche la oscuridad iba a ser mi mejor amiga otra vez. Iba entrando a con el fajo de billetes apretado en el puño. De la nada, un tipo se me paró enfrente. Iba a mostrarle los dientes para que me dejara pasar, cuando 2 hombres más me cerraron el paso. Eran escoltas. Y detrás de ellos, mi padre. Hijo, dijo con una voz que parecía venir de otra vida. Nadie me llamaba por mi nombre en ese lugar, ahí yo solo era un despojo más. Tu madre murió hace 3 meses. Solo quería que lo supieras. Si quieres, nos vamos ya. Yo no lloré. Mi cerebro, ya carcomido, no pudo procesar la muerte de la mujer que más me amó. Solo sentía el bazuco llamándome desde el rincón. Lo empujé, lo eludí y me hundí en la oscuridad de la olla. Tenía plata y tenía veneno, eso era lo único que me importaba. Me encerré en un hueco, armé la pipa con una mano temblorosa y di el primer jalón. Esperaba los 10 segundos de gloria, pero esta vez el trueno no trajo paz. El humo entró en mis pulmones y, de repente, sentí que me faltaba el aire. La paranoia se me metió en los huesos. Cada sombra en la pared parecía el rostro de mi madre. Empecé a escuchar su voz mezclada con el ruido de las ratas en el techo. Tu madre murió. La frase de mi padre se repetía en mi cabeza con cada latido de mi corazón, que iba a 1000 por hora. Sentí que el piso se abría, que la
no era una calle, sino una tumba gigante donde yo me estaba enterrando. El bazuco me traicionó. En lugar de euforia, sentí un frío de muerte, un sudor helado que me empapaba la ropa mugrienta. Cerré los ojos y la vi a ella, llorando en la sala de la casa mientras yo le robaba sus joyas. Intenté fumar otra vez para callar la culpa, pero con cada calada, el rostro de mi madre se volvía más nítido, más pálido, más muerto. Me vi a mí mismo desde afuera, un animal encogido en un rincón sucio, gastándose el dinero de una herencia en un veneno que ahora me mostraba mi propia miseria. No era un viaje de colores, era un viaje al fondo de mi propia podrida conciencia. Estaba solo, en la L, y ahora sabía que ya no tenía a dónde volver. El efecto del bazuco se fue, pero la voz de mi padre se quedó tatuada en mi mente. Pasé la noche temblando, no de frío, sino de una verdad que ya no podía esquivar con humo. Mi madre estaba muerta. La mujer que me dio la vida y a la que yo le devolví traiciones, ya no estaba en este mundo para perdonarme. Esa certeza fue lo primero real que sentí en años, un dolor físico que me atravesaba el pecho y que ni la pipa más cargada podía anestesiar. Salí de la L, arrastrando mi miseria, con la mirada perdida, buscando desesperadamente el rostro de mi padre entre la neblina de Bogotá. Necesitaba que me lo dijera otra vez, necesitaba que fuera mentira, pero en el fondo de mis huesos sabía que el tiempo se me había acabado. Lo encontré donde sabía que estaría, esperándome como si su vida dependiera de ello. Cuando me vio acercarme, ya no hubo rechazo en sus ojos, solo un cansancio infinito. Me derrumbé frente a él, en medio de la acera, llorando por primera vez en años un llanto que me limpiaba el alma de tanto mugre. No me reprochó el dinero robado, ni el carro, ni mi aspecto de cadáver viviente. Solo me levantó del suelo y me dijo, ella se fue esperándote, no dejes que su muerte sea en vano. En ese momento, la muerte de mi madre se convirtió en mi combustible. En la única razón para soportar el infierno que sabía que venía, la recuperación. Mi padre no escatimó en nada. Me encerró en una clínica de cristal. El síndrome de abstinencia fue un monstruo que intentó despedazarme por dentro. Sentía que los huesos se me rompían, que los nervios me chispeaban debajo de la piel y el cerebro me gritaba por un solo grito. Pero cada vez que estaba a punto de rendirme, veía el rostro de mi madre en el techo de la habitación. Su recuerdo era mi medicina y mi castigo. Mi padre estaba ahí, al otro lado del vidrio, envejeciendo 10 años en un mes. Hoy camino por las mismas calles de Bogotá, pero ya no soy la misma presa. No le temo a la muerte, porque ya estuve muerto en vida sobre un cartón en la L. A lo único que le tengo un terror sagrado es a volver. Sé que ese monstruo vive en un rincón de mi sangre, esperando un momento de debilidad, una grieta en mi voluntad. Viví todo lo que un hombre puede soportar y perdí todo lo que se puede perder. Ese vacío es mi recordatorio constante de que no hay una segunda oportunidad. No pasa un solo amanecer sin que busque el cielo para hablar con ella. Le pido perdón a mi madre por cada lágrima que le provoqué, por cada palabra que se convirtió en humo, y por no haber estado ahí para sostener su mano al final. Pero también agradezco, porque sé que su partida fue el sacrificio que me arrancó del fango. Miro a mi padre a los ojos y ya no veo el miedo de antes, sino el orgullo de quien rescató a su hijo del incendio. Tenerlo a mi lado es mi milagro cotidiano, él es el roble que se mantuvo firme cuando yo era solo cenizas. Estoy firme, estoy sano, estoy limpio. Hoy respiro el aire frío de la ciudad sin que me queme los pulmones, y aunque llevo las cicatrices de la L grabadas en el alma, mi presente es de luz. Soy el resultado de un amor que no se rindió y de una voluntad que decidió florecer sobre el cemento.